Bahkan dak kecepak mambiak lado. Udah na baju pita memintanyo. Nyampang udah kok le marando. Mintu ambo sedang perai pulo. Oh bininya orang cepak, dia orang siko. Batanya ambo ke apa? Lebar orang anak pak. Anak 10 bini beranam ya. Mintu oleh surang. Cana kepindahan ke Budi Channel. Hai, lagi boleh. Mambialado
sudaiko disangko hati untuk asura kiro lamanya pasari kainyo kiro lamanya pasari kainyo pasari